Bádélé àrólú o, bádélé àrólú. Òjò lọ́rọ̀ tí ó dá bádélé àrólú. Bádélé àrólú o, bádélé àrólú. Òjò lọ́rọ̀ tí ó dá bádélé àrólú. Alárẹ̀mú o. Òní ní ṣàyájọ́ ọjọ́ bí rẹ̀ ó jàre kórìjọ́ ó pẹ́ láyé. Alárẹ̀mú ó yá máa gbóhùn ẹnu mi torí ọdọọdún là ń rórógbó. Ọdọọdún là ń rọ́mọbí lórí àtẹ, ọdọọdún lè wúrà wà. Ọdọọdún ló mọ̀ wà ó wá ní rámáyé. Ẹ wá wọn ọmọkùnrin tí gbogbo ọmọ gẹ́rí tó yọwọ́ ṣẹ́. Tọ́níbélé yóò tọ́pọ̀ ẹni àti ìjálè ẹni lálárẹ̀ mú tèmi ń kí lálárẹ̀ mú tèmi ń kí. Ìwọ ní Ìbàdàn nílé Olúyọ̀lé ọmọ àjòrò sùn. Ọmọ àjẹ̀gbín yó ọmọ àjẹ̀gbín jẹ karahun ọmọ àfi karahun fọ́rin mu. Ìbàdàn ìlú Ògúnmọ́lá ìlú Ìbíkúlé ìlú Àjàyí. Ó lógbòdò kẹ̀ríkẹ̀rí lójú ogun ni òwò ṣòkòtò kẹ̀mbẹ̀rẹ̀ bí ìjà. Àṣeyí ṣàmọ́dún àṣàmọ́dún ṣẹ mí. Ǹbájọ kí akéwì lèmi jẹ́. Èmi lọ́mọ Ìbàdàn nílé Olúyọ̀lé. Ọmọ tí ó wẹ̀ tí ń dán ẹyin jú Elédùmarè.